Ota Studios. Njua wama wakawa mintonjo na kibona twakire buna gwaturangireti nabona abarangi kagere tumanye ng'ang'a nabona acha mungayane omwana ki orari mwana orari tiga arente kebirogo ng'ori ora nyatiji gose ng'orari tirabaga kabe birogo mwana mbia bono buna gwaturangireti twakire tuigwa yago totera ona bonda iga muchione tokari gochikoba buya muchione bamura bane nari nabarangeri rinde iga bamura bane bakare ko murugi obo akare kogenda gachiete yomo ona atagete mongamberi boria abanto bane muchione gosare kore ndoche bori intagete bori monka ng'e abaminto chindugu chiane monka toro ng'aki tokogana tokagayana amang'ana iga ng'aki tokobaonchia lakini abarangeri ng'amotu tokwana togambe mong'esemi ogosingo tare ng'acha bori moinori gokoinora mong'esemi montebi ngigere amokwana abana abo bao ntwana ng'achira yeko yomno meta ibika au to sirire tiga ngoye ko tukanguru kuri ndo singa kia bana ungi bakaya korogos Akinya tichi tetanta hivi kiene gaki aikoni kwenda kupima uriko ndiye ndo wako ndaya kitari na kibago pima oyo ndiye kontebi nga twende tupima kaite nga muri tonde bona kontebi nga nyende nya kitari bako bitese ndani nga kibago kora manyiga bako pima nga kibago pima burito abana batenga murugi oyo muragachiete nabande okora guo mana bare omura bane mbari buya netakeiga ona atagete toya kwane mong'aisemi montebi igere iga tokwana ono omogaka korigwaga tochigete none nenchera omenyete aibweka tokwanye kogani none omonto otareremo omoromino gose ototarerega bono korigwaga achete gwemureti nyomba toigwete rioka ng'orwarete koruriri naende gwaturangeti ekina kia abana abo bao bono ekero bakong'ea gokora ebinto ebio step ki kwaimukire oratweresa karoiga oramenye gasoma ibika no kasa tigocha tigoerande nyombe ko sabana bakabande go ko beka somo ni gauru kure gasoma ime ko kare kasa kora ko na bantu bane ne ke yo kira ibika bono ango tubaite mangana mango ya na mangana ya ibuka au okore gonte numuro ndacha ago ko ng'e kamongiro ng'ansibe ng'aki mogote baiga
nse mburi ngitiga bono nayo tari goika abantu baminang'e buna kwanyorete bibesa biri biao biarita tuchieti gotogokonya none nintu nototebi tongoro eye tusangamo naki gekogera none nokonya kobera nyomba iga igo kobera rioka buna kwanyomete abang'ina bao buna okanyora abana abo naki otochanderete naki togokwangera togototebi boronge rende togomanye ng'aki tokogokonya. tugayana amang'ana aya bori tugayana amang'ana aya torore ngitogora nteberia abana bara omuamba ngamberi baro bakurigi gukora naye no omburi mwako batero singi batete gukora naye bana abana abaiga mbakari kuigwana nabona omwana arokuma kogorwa osoro mukae nagachiete naki nabarangeri ng'aki togokora bono Lakini tichintebi gaki nkonya yo niko oyendi gaki nabura nyore nabire morito gaki oyendi ako agontebi ngambime Kwamboka. nki waseka Oroche no mwana. ninki Yaani umukungu yao karanganje kwara abantu basipo makini. nyatichi gaki amang'ana yo bana ngayaruera giga busingo kuboni naki abantu bako gaki nyatichi nkonye Okete timanye tenga na korata family planning. Nki. kuga Kwa ninki. kuga Correct. kuga Obugete na igwete mwana mu godai na gesare mu kwani gara family planning. Nki bona gwa karaya ngatuma tinga ngesi ndani ya ko. kira nyatichi nai kwa hapo hata kwa Ya yetari okubwata ogopimwa obongo na kunta tagete. Yani ayoru kurumwao oche konuse biashara bya noche komboni bari yakana ko mata na kesi sawa ndani. bono ninko lete igo bono Nkirendo kware konya gwa karanga tumai. tubasarinde gaki gotebi babukire umeto ndiante binyende na kirubo kopimo bono akinsire gaguchirinde kumanyanga nimbere kufami Bona abara ibona nyo gutuma na kirubo aira na kirubo balance kirubo lakini cyo bangane uche kundika se biashara bya no komboni bintu yo gwekora. tari ogwekora namaitenga nomanyite oyo ninkurwana bari gisegina mukae no mwarari wathumike mioro rinde ikobono ng'aki togokora abana abo bokineretie taoni bono mbakunyara komenya na abang'ina buya nekero bakineretie taoni igo bono oroche nonyare kumba omwana oyo osoro omobekese achake koigwera omong'ina nari barabamo ekiagera nanarete eraye taoni. nandi ngoja kurusi mwana ndo muri kino gasi asikware gasharia urabika ko kurusi mwana ndo kago muri no ambere mabu go sikwarenge mbere metarenga ande bono abana baba sobete gabarenga mujuito omwana oyo getango oyo chitakamenya gwana matukabira atatu na moete mirimo mwana oyo na moete mirimo gwe biri nyarukeri yao nyarukeri na moete mirimo kaji getango oyo cheta go gakaru kambare bose ko tuko mzomi akori ako ande ngano mwaje ko bajere mu ngino akwaye ngono nale ko ndigiro kende mwana oyo Mwana oyo nyagotena nogotena mugako yo nikwaro chachete iga naone naye nanda ng'ombe nkarenga nanaka ng'ombe ng'aikarire nese ate seri nenyuma ebwate ekiangasi kere igo kubone gento kwenda gukora bono nabete kere angukutwara kwana ngento ikenjo bono kwa turangeria turochi bono ne bono kero ngwa chine gote ko turangeri bono akangucha ka bono mangana kero tari wendi abu agenda mona ko meje ko mangana kera to biri bono gote ko ande kero goto te bituchiko kwanera osoro igoro ya mukae igemine tinga no bwate none nibo gochikwakanera mukae oyu nari aramenya norochi bunyatichi akintebi nakingokora gusotebi kirubono yeng'angona muri kirumbasi mo aye murangiri atebi oyo ndingatari gotoka ng'ende nchigweka mong'aine Sawa kagweta ngorani na ya tari ngagweta kakintebi aye ng'ankomotebi origo bura kinda monyora bona kinko mata intara monyora moriki bono no moriki Kombo kansi ke biashara byane nje ko rikeru nabongo koberera ye biashara riki moriki omotebi naki mubwete gintu none kerero gos oye tari kerero kwa ninki keke kanene igeki naki kero bochi gotebi oyo ndikakonyora ng'a ninkorete family sawa bona igo kwa onkonyore ngomoriginde sawa ng'aki ngomanya kwa munyori ngochande ngotei sawa asante bono kogo bimo bongo sawa ye sawa bimo bongo igo sawa tindi type we sawa
Asante. Haki wangonye mu ya mondo. Ajo muze, amaje, mbia sana. Para banto, ngagyo kwegambie para iga. Naye gesenge ngeretiga murone. Kai. Negwa chet. Say, if you cannot get me, we talk about it. Turatiga. Kono kurusiri toka mne kwani dukene yawe. So I can address one. It's okay, Kwa ruwa sokuru obore ubwa ogwacha wakoranya na no wate deni ane bado meto taranga musacho. The deni ne fair una jete. Njira kuri fair man. Do not take advantage the fact being that Amanda some moja hata na rich fetch, you know. I've not eaten your fare. Sikarende ko chiari nche nko ntio kerora maru. Nki, teva, nki. Na ndo akaniri toke. Riko. Whatever. Wakane. Kwari rusiri wakane. Teva ngo nki akoreta. Fine. Let me go straight to the point. I came here to go to you. Endo yawo. Osoro.